מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף מ ד עמוד ב'. די היינטיגע שיעור ווערט פארגעלערנט לעילוי נשמת אסתר בת החבר ר' משה הכהן. לאמיר נעמען די גמרא די לעצטע צוויי שורות דף מ ד עמוד א'. זאגט די גמרא, והאי משרת להכי דאתא, קומט טאקע משרת מיר אויסצולערנען אזוי מ'האט יעצט געלערנט דף מ ד עמוד א' אז היתר זיך מצטרף לאיסור? לאמיר עס אביסל בעסער מסביר זיין מיט א שטיקל הקדמה. אין די תורה שטייט מיין ושכר יזיר, חומץ יין וחומץ שכר לא ישתה, וכל משרת ענבים לא ישתה. די תורה רעדט צום נזיר, און ער זאגט פאר'ן נזיר זאלסטו וויסן אז דו ביסט א נזיר, יין טארסט נישט טרינקען, שכר טארסט נישט טרינקען, חומץ איז א פראבלעם פאר דיך, און די תורה לייגט צו נאך אפאר ווערטער. די תורה זאגט וכל משרת ענבים לא ישתה, איז פשוט פשט מיינט עס אז איך האב א ברויט וואס איז איינגעווייקט אין, לאמיר זאגן וויין, איז יעצט גייסט עסן דעם ברויט, מיט דעם גייסטו למעשה האבן וויין, אויב אזוי ביסטו עובר. זאגט רבי יוחנן דאס קען נישט זיין פשט, ווייל די תורה זאגט שוין קלאר מיין ושכר יזיר, דו טארסט נישט טרינקען קיין וויין, און ממילא וואס גייט מיר אן צו ס'ליגט אינעווייניג אין א ברויט, צו איך נעם פשוט א גלעזל און איך טרינק עס. און ממילא זאגט רבי יוחנן, וכל משרת ענבים קומט צו אויסלערנען אז היתר זיך מצטרף לאיסור. וואס מיינט דאס? די תורה וויל זאגן אזוי, דו נזיר, אז דו גייסט נעמען א שטיקל ברויט, און צוזאמען מיט דעם גייסטו עסן למשל א טרויבן, אדער דו האסט א שטיקל ברויט וואס דא אביסל וויין אין דעם, און נאך אלס זאלסטו וויסן דו מעגסט נישט עסן דעם ברויט, הגם בעצם ס'נישט דא קיין שיעור דא אינעווייניג, און בעצם ווען דו גייסט עסן דעם ברויט, למעשה וויין אדער טרויבן איז דא ווייניגער ווי א כזית, אויף דעם זאג איך דיר אז וואס? היתר מצטרף לאיסור. און ממילא קוק איך אן די גאנצע זאך דעם ברויט מיטן טרויבן, אדער די ברויט מיטן וויין וואס איז דא איינגעזאפט, צוזאמען ווערן זיי איין גרויסע כזית, און ממילא יעצט גייסטו באקומען מלקות דערויף. דאס איז געווען די חידוש וואס רבי יוחנן האט געלערנט, ווען די תורה זאגט וכל משרת ענבים, משרת קומט נכלל צו זיין אז וואס היתר מצטרף לאיסור. אויף דעם פרעגט די גמרא, איז דאס טאקע אמת? קום איך טאקע אויסצולערנען ווען די תורה זאגט די ווארט משרת, קומט דאס טאקע אויסצולערנען אז היתר זיך מצטרף לאיסור? פארוואס נישט? פרעגט די גמרא, האי מיבעי ליה לכדתניא, איך דארף עס האבן פאר א צווייטע זאך, אונז האבן געהאט א ברייתא, די ברייתא זאגט אונז משרת, וואס לערן איך ארויס פון די ווארט משרת? ליתן טעם כעיקר, דיר צו געבן, צו מחדש זיין א נייע דין, טעם כעיקר, וואס מיינט דאס? אז שאם שרו ענבים במים, אויב האט ער אריינגעלייגט טרויבן אין וואסער אריין, ויש בהן טעם יין, יעצט די וואסער האט באקומען א טעם פון דעם יין, דאס הייסט, ער האט אריינגעלייגט א טרויבן, פון די טרויבן איז אריינגעגאנגען א טעם יעצט אין דעם וואסער, זאלסטו וויסן א הלכה איז חייב, ביסטו חייב, ווייל די וואסער איז מער נישט קיין וואסער וואס דו מעגסט טרינקען, נאר די וואסער איז יעצט געווארן א גלאז וויין. א נייע חידוש וואס איך זאג דיר, אז טעם כעיקר די טעם וואס קומט ארויס פון די איסור, די טעם וואס קומט ארויס פון די טרויבן וואס דו נזיר טארסט נישט עסן, איז יעצט אריינגעגאנגען אין דעם וואסער, און די וואסער איז נישט געווארן קיין גלאז וואסער יעצט, נאר די וואסער ווערט יעצט א גלאז וויין, און ממילא דו גייסט עס טרינקען, ביסטו חייב. און נישט נאר דאס, זאגט די ברייתא ווייטער, מכאן אתה דן לכל התורה כולה, פון דא נזיר לערן איך ארויס אויף כל התורה כולה, אז טעם כעיקר, ווען א טעם גייט אריין אין א צווייטע זאך, איז דאס כאילו די עיקר און ס'נעמט איבער די גאנצע זאך. ווי אזוי לערן איך עס ארויס לכל התורה כולה? זאגט ער אזוי, ומה נזיר, שאין איסורו איסור עולם, נזיר איז א גאר א שוואכע איסור, פארוואס? ווייל ערשטנס, ס'איז נישט קיין איסור עולם, נארמאל א נזיר זאגט הריני נזיר, ווי לאנג איז א נזיר? דרייסיג טעג, אז ער זאגט אביסל לענגער איז לענגער, אבער ס'איז נישט קיין איסור עולם. און נאך א שוואכקייט איז דא אין דעם איסור, ואין איסור, איסור הנאה, ס'איז נישט פשט איז אז ער טאר נישט האבן קיין הנאה פון טרויבן, ער טאר נישט האבן קיין הנאה פון די אלע זאכן וואס איז אסור פון אים, ער קען פארקויפן טרויבן, ער קען האבן א כרם, ער קען טון וואס ער וויל בעצם דערמיט, ער אליינס טאר עס נישט עסן. און נאך א זאך, א דריטע זאך, א שוואכקייט אין דעם איסור פון נזיר, ויש היתר לאיסורו, אויב פעלט עס אויס און ער דארף מתיר נדר זיין, קען ער גיין צום חכם און ער קען עס מתיר זיין. און ממילא נאך אלץ זאג איך עשה בו טעם כעיקר, נאך אלץ האט די תורה דיר געזאגט משרת, דיך אויסצולערנען זאלסטו וויסן, טעם כעיקר, הגם נזיר האט דריי שוואכקייטן, און נאך אלץ זאגט די תורה זאלסטו וויסן טעם כעיקר, אויב אזוי כלאים שאיסורו איסור עולם, כלאים וואס האט אין זיך א איסור עולם, ואיסורו איסור הנאה, און אוודאי דו האסט כלאים, ווי למשל שעטנז, טארסט נישט קיין הנאה האבן דערפון, ואין היתר לאיסורו, עס איז נישטא קיין וועג וואס איך קען עס מתיר זיין, דאס הייסט כלאים האט פארקערט אלע חומרות וואס קען זיין אין א איסור, האט כלאים. איז אינו דין שיעשה טעם כעיקר? איז דאס נישט קיין סיבה צו זאגן אז איך זאג איבעראל טעם כעיקר? און נאך א זאך וועל איך דיר זאגן. נאך א איסור, למשל, והוא הדין לערלה, אז דו האסט ערלה, וואס דארטן איז בשתיים, ערלה טאקע, איין זאך איז דא א שוואכקייט ביי ערלה, אז ס'איז נישט קיין איסור עולם, ווייל למעשה נאך פיר יאר דעמאלטס וועט עס ווערן מותר, אבער למעשה אלע אנדערע איסורים האט עס יא, און ממילא וויל איך דיר מאכן א קל וחומר, מה דאך וואס? נזיר, וואס דא האסטו אלע, אין דעם איסור פון נזיר האסטו אלע שוואכקייטן, זאג איך אז טעם כעיקר, אבער אזוי לערן איך פון נזיר לכל התורה כולה, אז אייביג וועל איך זאגן טעם כעיקר, אז די טעם גייט אריין אין א זאך, איז די טעם נעמט איבער די גאנצע זאך, און פשט איז די גאנצע זאך איז יעצט געווארן א שטיק איסור. און ממילא פרעגט די גמרא, ווי אזוי זאגסטו מיר רבי יוחנן, אז ווען די ווארט משרת קומט מיר אויסצולערנען זאלסטו וויסן אז היתר זיך מצטרף לאיסור, די ברייתא זאגט דא קלאר, וואס לערן איך ארויס פונעם ווארט משרת, ליתן טעם כעיקר. און ממילא פרעגט אויף דיר רבי יוחנן, ווי אזוי קענסטו מיר זאגן, דו ביסט דאך נאר א אמורא רבי יוחנן, דא האב איך א ברייתא, און ממילא וואס וועסטו פארענטפערן רבי יוחנן, וואס וועסטו מאכן, ווי אזוי קענסטו זאגן די ווארט משרת קומט מיר צו זאגן אז היתר מצטרף לאיסור. ענטפערט די גמרא ניין, הא מני רבנן היא, דו האסט פאלש געוואוסט. וואס דו האסט מסביר געווען איז באמת ריכטיג, די ברייתא האלט טאקע אז איך לערן ארויס פון די ווארט משרת לערן איך ארויס טעם כעיקר, נאר ווער איז דאס? דאס איז שיטת רבנן. ורבי יוחנן, אבער רבי יוחנן וואס ער האט געזאגט פון די ווארט משרת לערן איך ארויס אז היתר זיך מצטרף לאיסור, דאמר כרבי עקיבא, ער האלט אזוי ווי רבי עקיבא, רבי עקיבא איז דאך געווען א תנא, און ממילא רבי עקיבא דער וואס האט געהאלטן אז פון די ווארט משרת לערן איך ארויס היתר זיך מצטרף לאיסור, און ממילא דאס איז פון ווי רבי יוחנן לערנט ארויס זיין דין, און ממילא האב איך דא בעצם א מחלוקת, איך האב א ברייתא וואס די ברייתא זאגט מיר וואס דאס גייט כשיטת רבנן וואס די תורה זאגט מיר די ווארט משרת לערן איך ארויס פון דעם טעם כעיקר. רבי יוחנן זאגט ניין, איך גיי אזוי ווי רבי עקיבא, וואס רבי עקיבא האט געזאגט ניין, איך לערן ארויס אז היתר מצטרף לאיסור. איז אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, הי רבי עקיבא, ווער איז דער רבי עקיבא, ווי זעה איך אז רבי עקיבא האלט אז אז היתר מצטרף לאיסור, זאגט אים אזוי, אילימא ווילסטו מיר זאגן רבי עקיבא דמתניתין, איך האב א משנה וואס רבי עקיבא רעדט דארטן לגבי נזיר, און איך זעה קלאר אז היתר מצטרף לאיסור, דתנן אונז האבן געלערנט אין די משנה, רבי עקיבא אומר רבי עקיבא זאגט נזיר ששרה פתו ביין, א נזיר וואס האט געהאט איינגעווייקט זיין ברויט אין יין, ויש בו לצרף כדי כזית, און יעצט האב איך דא כדי צו מצרף זיין א כזית, ווי די גמרא האט פארשטאנען, אינעם וויין וואס איז איינגעזאפט אין דעם ברויט, צוזאמען מיטן ברויט צוזאמען האב איך א כזית, חייב ביסטו חייב. און ממילא זאגט די גמרא זעסטו דאך קלאר פון דא אז רבי עקיבא זאגט דא אז דער נזיר וואס גייט עסן דעם ברויט, וואס לכאורה אין דעם ברויט איז נישט איינגעזאפט גענוג, נאר צוזאמען מיטן ברויט מיטן וויין ווערט עס יעצט א כזית, זאגט רבי עקיבא ביסטו חייב. פארוואס ביסטו חייב? ווייל היתר זיך מצטרף לאיסור. הגם דו האסט נישט געגעסן קיין כזית, דיין וויין איז נישט געווען קיין כזית, אבער צוזאמען מיטן פת איז עס יא א כזית, און ממילא זאגט רבי עקיבא חייב. און ממילא זאגט די גמרא האסטו דא א שיטת רבי עקיבא וואס רבי עקיבא זאגט אז היתר זיך מצטרף לאיסור. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, וממאי דמפת ומיין, וואס פאר א ראיה האסטו דא, ווער זאגט דיך אז רבי עקיבא זאגט אז ס'איז מצטרף די ברויט מיטן וויין, פשט איז איך האב א היתר זיך מצטרף לאיסור, דילמא מיין לחודיה, אפשר וויל איך דיר זאגן אזוי, די וויין אליינס דא איז דא גענוג, בעצם וואס איך מיין דיר צו זאגן איז, מצטרף פשט איז ווען איך האב געגעסן דעם ברויט אבער מיט א כזית וויין אינעווייניג, דעמאלטס ביסטו חייב. איי עסטו מיר פרעגן וכי תימא מיין לחודיה מאי למימרא, אויב אזוי וואס ווילסטו מיר זאגן, וואס איז די חידוש, אויב ס'איז געווען איינגעזאפט אין דעם א כזית, אויב אזוי וואס איז די חידוש וואס דארף רבי עקיבא מיר זאגן, ווייל הא קא משמע לן, ס'קען זיין די חידוש איז, דאף על גב דתערובת. כ'וואלט קען מיינען ווען איז די נזיר חייב, דאס איז דווקא ווען ער פשוט טרינקט א כזית פון וויין. אבער טאמער ס'איז געווען בתערובת, פשט ער האט געגעסן די ברויט וואס דארט אינעווייניג איז געווען למעשה וויין, אפשר אויף דעם נישט געזאגט געווארן אז דו באקומסט מלקות. קא משמע לן, ניין. זאגט רבי עקיבא זאלסטו וויסן, אפילו די וויין איז איינגעזאפט אין א צווייטע זאך, אז דו גייסט עסן די צווייטע זאך, און דורך דעם גייסטו צוקומען צו נעמען דעם וויין, אויב אזוי ביסטו חייב, און דו גייסט באקומען מלקות. און ממילא זאגט די גמרא, ויש בו לצרף כדי כזית מיינט נישט צו זאגן, די וויין מיטן ברויט איז זיך מצטרף, נאר וואס, א וויין האט אליינס גענוג עובר צו זיין און דורך דעם וועט ער שוין באקומען מלקות, נאר ויש בו כדי לצרף פשט ער נעמט עס צוזאמען אריין, אפילו הכי זאלסטו וויסן באקומסטו מלקות, דאס הייסט דו מוזט נישט פשוט נעמען א גלאז וויין און עס גיין טרינקען, נאר אפילו דו ביסט עס מצרף מיט א צווייטע זאך, עסטו נאך אלץ באקומען מלקות. און ממילא פאלט די גמרא צוריק, זאגט די גמרא ווייסט וואס, אויב זאג איך פון דא אז רבי עקיבא איז נישט קיין ראיה אז ער האלט היתר מצטרף לאיסור, אויב אזוי קומט ווייטער די זעלבע קשיא, דו רבי יוחנן האסט מיר געזאגט אז איך לערן ארויס אז וואס? אז היתר מצטרף לאיסור, לכאורה דא האב איך א ברייתא וואס די ברייתא זאגט מיר ניין, איך לערן ארויס ליתן טעם כעיקר. און ממילא זאגט די גמרא ניין, די מקור פון רבי עקיבא איז א צווייטע פלאץ, אלא רבי עקיבא דברייתא, רבי עקיבא איז א ברייתא. דתניא אונז האבן געלערנט רבי עקיבא אומר, רבי עקיבא זאגט נזיר ששרה פתו ביין, א נזיר וואס האט געהאט אריינגעלייגט זיין ברויט אינעם וויין, ואכל כזית מפת ומיין, און יעצט האט ער געגעסן א כזית מפת ומיין, די ברייתא זאגט שוין קלאר אז צוזאמען איז עס געווען איין כזית, אויף דעם זאגט רבי עקיבא חייב ביסטו חייב, און ממילא זאגט די גמרא דא קענסטו נישט זאגן אז ס'איז געווען גענוג וויין פאר זיך אליינס כדי צו באקומען מלקות, נאר דא שטייט קלאר ואכל כזית פת ומיין, צוזאמען זענען זיי געווען איין כזית, זעסטו דאך קלאר אז רבי עקיבא האט געהאלטן היתר איז זיך מצטרף לאיסור, און ממילא קומט אויס, האסטו מיר געהאט א קשיא, לכאורה זעה איך א ברייתא וואס זאגט מ'לערנט ארויס פון דעם טעם כעיקר, און די תירוץ איז ס'דא א מחלוקת. רבנן זאגן ווען די תורה זאגט וכל משרת ענבים לא ישתה זאגט רבנן לערן איך ארויס פון דעם טעם כעיקר. רבי עקיבא זאגט ניין, איך לערן ארויס פון דעם היתר זיך מצטרף לאיסור. און ממילא רבי יוחנן וואס ער האט געזאגט אז מ'לערנט ארויס פון דעם ווארט וכל משרת אז וואס היתר זיך מצטרף כאיסור, גייט אזוי כשיטת רבי עקיבא. איז גייט די גמרא ווייטער און פרעגט די גמרא ורבי עקיבא טעם כעיקר מנא ליה, ווייסט וואס, דו רבי עקיבא לערנסט פון וכל משרת לערנסטו אז היתר זיך מצטרף לאיסור, פרעג איך דיר אבער פון ווי ווייסטו דעמאלס די הלכה אז טעם כעיקר? ענטפערט די גמרא, יליף מבשר בחלב, ער לערנט עס ארויס פון בשר בחלב, אין די תורה שטייט לא תבשל גדי בחלב אמו, מען טאר נישט קאכן בשר בחלב צוזאמען, יעצט וואס איז די פראבלעם אז איך האב דא א שטיקל פלייש, איך לייג אריין אביסל מילך דערצו, וואס איז די פראבלעם? שפעטער נעם איך דאך ארויס מיין שטיקל פלייש, און וואס פארוואס קען איך נישט עסן דעם שטיקל פלייש? איז זאגט ער דאך די ווארט איז ווייל איך האב אביסל א טעם פון דעם מילך וואס איז אריינגעגאנגען אין מיין שטיקל פלייש, און ממילא אויב אזוי יעצט קומט אויס אז דער טעם וואס גייט דא אריין פסל'ט דעם גאנצן פלייש, האסטו דאך דא דעם דין פון טעם כעיקר. און ממילא שמועסט ער עס אויס, זאגט אים אזוי, לאו טעמא בעלמא הוא, וואס איז די גאנצע פראבלעם פון בשר בחלב, אז א טעם פון די מילך איז אריינגעגאנגען אין מיין פלייש, ואסור און זעסט דאך די תורה אסר'ט עס, אויב אזוי, אזוי ווי איך זעה לגבי בשר בחלב אז די תורה זאגט מיר טעם כעיקר, פשט איז אז די מילך איז דא אריינגעגאנגען און אפילו עס איז נאר א משהו אבער למעשה איז טעם כעיקר, ווילאנג דו האסט נישט קיין שישים ווערט עס נישט בטל און ממילא אויב אזוי טעם כעיקר. אויב אזוי הכא נמי, פון דארטן לערן איך פאר אונז אויכעט, אזוי ווי דארט לגבי בשר בחלב זעה איך אז טעם כעיקר, אויב אזוי דא אויכעט לגבי נזיר זאל איך זאגן טעם כעיקר. הכא נמי לא שנא. זאגט די גמרא, נו, ורבנן, לכאורה דארף מען יעצט פארשטיין, רבנן דו האסט דאך געוואלט זאגן, די תורה זאגט מיר עקסטער וכל משרת צו לערנען טעם כעיקר, גייסט לערנען אזוי ווי רבי עקיבא לערנט עס, לערן עס אויס פון בשר בחלב. זאגט ער ניין. ורבנן מבשר בחלב לא גמרינן, רבנן וויל עס נישט לערנען פון דארטן, פארוואס? דחידוש הוא, ווייל בשר בחלב איז עפעס א מורא'דיגע חידוש, ס'איז א גאר אינטערעסאנטע דין, און ממילא די דינים שטימען נאר פאר בשר בחלב, אבער צו לערנען דינים פון דארטן פאר אנדערע פלעצער, דאס קען איך נישט איבערלערנען, פארוואס? ומאי חידוש, וואס איז די חידוש? זאגט ער אזוי. אילימא דהאי לחודיה והאי לחודיה שרי, ווילסטו מיר זאגן אז רבנן האבן געטענה'ט בשר בחלב איז צו א גרויסע חידוש, ווייל קוק אן בשר בחלב, אז דו נעמסט א שטיקל פלייש פאר זיך אליינס איז עס מותר, אז דו נעמסט א שטיקל מילך פאר זיך אליינס איז עס אויכעט מותר, נאר וואס ובהדי הדדי אסור, די מינוט וואס זיי קומען צוזאמען, יעצט ווערט עס אסור, און ממילא ווילן רבנן טענה'ן, צו נעמען אזא זאך אז יעדע זאך פאר זיך איז מותר נאר ווען דו מישט זיי אויס צוזאמען דעמאלטס איז עס אסור, דאס איז עפעס א אינטערעסאנטע חידוש, און ממילא די דינים וואס זענען געזאגט געווארן ביי בשר בחלב זענען דווקא געזאגט ביי בשר בחלב, אבער איך קען עס נישט אויסלערנען אויף אנדערע זאכן. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, ס'איז נישט אמת, כלאים נמי, האי לחודיה והאי לחודיה שרי, ביי כלאים איז דאך אויך אזוי, לאמיר זאגן שעטנז, אויב האב איך צמר אליינס פאר זיך אליינס איז okay, אויב די צוויי סארטן מישט זיך צוזאמען, יעצט ווערט עס אסור. און ממילא זעסטו דאך פון דארטן די מושג אז יעדע זאך פאר זיך אליינס איז מותר, נאר געמישט צוזאמען זענען זיי אסור, דאס איז נישט קיין חידוש, דאס איז נישט קיין נייעקייט וואס איך לערן ארויס ביי בשר בחלב, און ממילא קענסטו נישט זאגן בשר בחלב איז עפעס א אויסטערלישע חידוש, און ממילא פון דארטן קען איך נישט לערנען. און ממילא זאגט די גמרא, אלא ניין, דאס איז נישט דער חידוש וואס איך האב געמיינט צו זאגן. נאר וואס די חידוש איז, דאי תרי ליה כולי יומא בחלבא, שרי, אויב האב איך א שטיקל פלייש, און איך נעם דעם שטיקל פלייש און איך ווייק עס איין אין מילך א גאנצן טאג, מעת לעת ליגט עס אינעווייניג אין מילך, איז די הלכה מדאורייתא, שרי מעג איך עס עסן. פארוואס? ווייל די תורה זאגט מיר אונז לא תבשל גדי בחלב אמו, די איסור איז בישול, אז דו לייגסט עס פשוט אריין אין דיין פלייש, און דו לייגסט עס אריין אינעווייניג אין די מילך, נישט קיין שום פראבלעם. אבער בשיל ליה בשוליה, אויב עס איז געגאנגען קאכן צוזאמען, אסור, איז עס אסור. און ממילא זאגן חכמים, עס מאכט נישט קיין sense, אדער איז עס מותר, אדער איז עס אסור, און ממילא מהיכא תיתי, ווען איך ווייק עס איין אין דעם, איז עס מותר, ווען איך קאך עס צוזאמען, איז עס אסור, די טעם גייט נישט קיין חילוק ווי דו מאכסט עס, גייט די טעם אריבער פון די מילך אריין אין די פלייש, און ממילא פארוואס איז די תורה מיר מחלק צווישן קאכן און צווישן ווייקן, אלא מאי, בשר בחלב איז עפעס א חידוש, מען קען עס נישט אינגאנצן פארשטיין, און ממילא צו גיין לערנען פון בשר בחלב אויף אנדערע דינים, ווי לגבי ביי אונז ביי נזיר, זאגן חכמים דאס קען מען אונז נישט טון. און ממילא זאג איך דיר ווייטער, ווען די תורה זאגט וכל משרת ענבים זאגן רבנן טעם כעיקר, לערן פון בשר בחלב דאס איז נישט קיין דאס איז נישט קיין וועג. רבי עקיבא האט געוואלט זאגן ניין, איך קען עס ארויסלערנען פון בשר בחלב. אויף דעם זאגן רבנן ניין, בשר בחלב איז צו א גרויסע חידוש, צו גיין לערנען פון דארטן דאס קען איך נישט. ממילא זאגט די גמרא ורבי עקיבא נמי, בשר בחלב ודאי חידוש הוא, לכאורה זענען זיי דאך גערעכט, בשר בחלב איז א חידוש. זאגט די גמרא ביסטו גערעכט, נאר וואס אלא יליף מגיעולי נכרים, נאר וואס איך גיי צו א צווייטע פלאץ, איך לערן עס פון גיעולי נכרים, אז וואס, די תורה זאגט אונז לגבי גיעולי נכרים, בשעת ווען די אידן זענען געווען אין מדין, זיי האבן געהאט מלחמה מיט זיי, און זיי האבן צוריק געברענגט שלל פון דארטן, זאגט די תורה, וכל דבר אשר יבא באש תעבירו באש, אלעזר האט זיי געזאגט, זאלסטו וויסן די אלע כלים וואס דו האסט צוריק געברענגט פון מדין, אז דו ווילסט זיי נוצן, תעבירו באש, דארפסטו עס אדורך לייגן דורכן פייער, פארוואס? ווייל למעשה זיי האבן דאך גענוצט די טעפ דארטן, זיי האבן געקאכט זייער טרייפות אינעווייניג, אז דו גייסט יעצט קאכן קומט אריין טרייפות וואס ליגט אין די טעפ אין דיין עסן, און ממילא תעבירו באש. און ממילא זאגט אים, זאגט רבי עקיבא אזוי, גיעולי נכרים, וואס איז די גאנצע פראבלעם פון גיעולי נכרים, לאו טעמא בעלמא הוא ואסור, לכאורה איז עס פשוט, ס'ליגט א טעם אין די טעפ, און דאס גייט אריינקומען אין דיין עסן, אויב אזוי איז עס אסור. פשט איז, כ'האב טעם כעיקר, די טעם וואס קומט ארויס פון זייערע טעפ, גייט אריין אין מיין עסן, און ממילא די טעם גייט אסר'ן מיין עסן. אויב אזוי זאגט ער הכא נמי לא שנא, דא לגבי נזיר וועל איך זאגן די זעלבע זאך, טעם כעיקר, און ממילא וועל איך ארויסלערנען פון דארטן ווען די תורה זאגט אונז וכל משרת ענבים לא ישתה, פון דארטן קען איך ארויסלערנען אז היתר איז זיך מצטרף לאיסור. איי פון ווי וועל איך וויסן טעם כעיקר? פון גיעולי נכרים, זעסט דאך די תורה זאגט דארטן תעבירו באש, פארוואס מוז זיין תעבירו באש? ווייל טעם כעיקר. אויף דעם זאגט די גמרא ורבנן, נו, גיעולי נכרים נמי חידוש הוא, זאגט די רבנן ניין, גיעולי נכרים איז אויך עפעס א חידוש, גיין לערנען פון גיעולי נכרים אויף אנדערע זאכן דאס קען איך נישט טון, ווייל ס'איז עפעס צו א גרויסע חידוש, פארוואס? דהא כל נותן טעם לפגם מותר, דגמרינן מנבילה, די הלכה איז דאך, ווען זאג איך אז די טעם וואס קומט אריין פון יענעם כלים אריין צו מיך, דאס איז א פראבלעם, דאס איז דווקא טאמער ס'איז א גוטן טעם, פשט איז אז ס'איז נאכנישט פגום, אבער אויב די טעם וואס ליגט אין די טעפ איז שוין פגום, לאמיר זאגן ס'איז געווען דארט מער ווי 24 שעה, פשט איז די גאנצע טעם איז שוין א צוגאנגענע טעם, און וואס קומט אריין צו מיך איז נישט עכטיג א טעם, נאר עס איז פשוט פגום עפעס א שוואכע זאך, א אויסגעוועפטע זאך, איז דאך די הלכה אז ס'קש אז ס'מאכט נישט קיין פראבלעם, און איך קען ווייטער נוצן די כלים. און פון ווי ווייס איך דאס? דגמרינן מנבילה. ווייל שטייט דאך ביי נבילה איך דארף עס געבן צום גוי. לערן איך ארויס דווקא א נבילה וואס איך קען נאך געבן צום גוי. דאס דארטן איז געזאגט געווארן דעם איסור. אבער טאמער ס'איז שוין א נבילה וואס דער גוי קען שוין אויך נישט האבן קיין הנאה דערפון, שוין פגום אינגאנצן, אויב אזוי איז נישט דא געזאגט געווארן קיין איסור, איז די נבילה גייט מיר נישט שאטן. אויב אזוי קומט דאך אויס, די קומט דאך אויס אז ווען איך האב דא אינעווייניג בליעות וואס זיי זענען שוין פגום, איז דאס בעצם נישט קיין פראבלעם פאר מיינע טעפ. אבער נאך אלץ, והכא אסור. אבער למעשה שטייט דאך דא אין פסוק, די תורה זאגט אונז, זאלסטו וויסן אז וואס תעבירו באש, און ממילא מען מאכט נישט קיין חילוק דארטן, אלטע זאכן, נייע זאכן, און ממילא האט די גמרא פארשטאנען אז טאמער דער פסוק רעדט זיך פון יעדע זאך, אויב אזוי פארוואס תעבירן באש? תעבירן באש איז דאך נאר טאמער ס'איז טעם כעיקר, טאמער ס'איז דא עכטיגע טעם, אבער אויב ס'איז פגום וואלט נישט געדארפט זיין קיין תעבירן באש, און נאך אלץ זאגט די תורה תעבירן באש, זעסטו דאך אז דארטן איז עפעס א שפעציעלע דין, אפילו ס'איז שוין געווען פגום, נאך אלץ תעבירן באש, הגם נארמאל וואלט מען דאס נישט געדארפט טון. אויב אזוי וועסטו גיין לערנען פון גיעולי נכרים אויף כל התורה כולה, אדער כאטשיג דא לגבי נזיר, דאס קען איך נישט טון. זאגט די גמרא ורבי עקיבא, נו, דאך א גערעכטע טענה, זאגט ער ניין, כדרב חייא בר רב, כדרב חייא בריה דרב הונא, דאמר, לא אסרה תורה אלא בקדירה בת יומא, אזוי ווי האט מען שוין געדרשנט, אז ביסט גערעכט, ווען די תורה זאגט אונז תעבירן באש, מיינט ער טאקע נישט אדורכצולייגן אלעס באש, נאר וואס, אלא בקדירה בת יומא. אויב דו האסט דא קדירות וואס זענען בת יומא, פשט אין מדין האט מען עס גענוצט היינט ווידין די לעצטע 24 שעה, אויף דעם האט ער זיי געזאגט תעבירם באש, אבער ביסט גערעכט, אויב ס'איז שוין לאנג דארטן אינעווייניג, ס'איז שוין אינגאנצן פגום שוין אינגאנצן אויסגעוועפט, אוודאי האבן זיי נישט געדארפט לייגן תעבירם באש, און ממילא זאגט ער גיעולי נכרים האט די זעלבע דינים ווי איבעראל אין די תורה, אויב אזוי אז די תורה זאגט מיר דארטן יא תעבירם באש, אויב ס'איז געווען טאקע נישט קיין פגום'דיגע טעם, אויב ס'איז געווען א טעם וואס איז געווען די לעצטע 24 שעה, קען איך דאך לערנען פון דארטן טעם כעיקר פאר אונז פאר נזיר, און ממילא זאגט רבי עקיבא, איך גיי ווייטער צו מיינס, ווען די תורה זאגט וכל משרת ענבים לא ישתה קום איך ארויס צו לערנען פון דעם היתר זיך מצטרף לאיסור. איי פון ווי וועל איך וויסן טעם כעיקר? פון דאס וועל איך וויסן דארטן פון גיעולי נכרים. און ממילא זאגט די גמרא, אויב אזוי קומט צוריק די זעלבע קשיא. און ממילא זאגט ער, הלכך לאו נותן טעם לפגם הוא. פרעגט די גמרא ווייטער אויב אזוי, לרבנן דארף איך יעצט פארשטיין, די רבנן, לכאורה גייט טאקע לערנען אז טעם כעיקר פון גיעולי נכרים, און ממילא קענסטו לערנען פון משרת קענסטו לערנען אז היתר זיך מצטרף לאיסור. זאגט ער ניין, ורבנן, בת יומא נמי לא אפשר דלא פגמה פירתא, דאס הייסט איך בין מסכים טאקע אז ווען די תורה זאגט תעבירו באש מיינט ער טאקע צו זאגן נאר נייע זאכן, און טאקע אלטע זאכן דארף מען נישט לייגן תעבירם באש. איי אויב אזוי פארוואס זאג איך דיר אז וואס אז איך לערן נישט ארויס טעם כעיקר פון דארטן? ווייל ער האט געהאלטן אז לא אפשר דלא פגמה, אז אפילו למעשה איז עס געווארן גענוצט אין די לעצטע 24 שעה, נאך אלץ למעשה איז עס געווארן פגום, ס'איז נישט שייך אז די בליעות זאלן בלייבן פריש דארטן אינעווייניג, און ממילא ווייטער איז א שטיקל חידוש דארטן, און ממילא זאג איך דיר גיין לערנען פון גיעולי נכרים אויף איבעראל דאס קען איך נישט טון, און ממילא זאגט די רבנן אז די תורה זאגט מיר וכל משרת ענבים, וויל די תורה מיר אויסלערנען טעם כעיקר, און גיין לערנען פון דארטן פון גיעולי נכרים דאס קען איך נישט טון ווייל עס איז צו א גרויסע חידוש, פארוואס איז א חידוש? ווייל למעשה אפילו דו האסט טעפ וואס אין די 24 שעה, למעשה מסתמא איז עס אויסגעוועפט, אדער ס'הייבט זיך שוין אויסוועפן, און ממילא גיין לערנען פון דארטן אויף אנדערע זאכן קען איך נישט, און ממילא ווייטער בלייבט די גמרא מיט די זעלבע מחלוקת, אזוי האט מען געלערנט ביז יעצט רבנן זאגן ווען די תורה זאגט וכל משרת ענבים לא ישתה לערן איך ארויס פון דעם טעם כעיקר, און רבי עקיבא, און אזוי האט רבי יוחנן אויך פארשטאנען, לערנט ארויס די תורה זאגט וכל משרת צו לערנען היתר מצטרף לאיסור. איי ווי וועל איך וויסן טעם כעיקר, דאס קען איך לערנען פון גיעולי נכרים.